Ponete. Üks väljas, üks tõnd väljas, tõnis väljas. Reips on taga seal vasakul, platooni peal. Akne peal, koridoris akne peal. Nende osas akne peal. Kadus ära. Olete alati kriikumisega. Vaata, kus autode pool lähed, oli see akne peal. Platooni peal, taga vasakul, platooni peal. Enam ei ole, ei vaata. Akna peal seal, autode pool. Nurgas vahib, ma ei näe teda praegu. Pallid tulid.
tere.